Эгерде сахам сире, эхиги саха национальный кордорер эхитинра кампания телевидения тигер сэхэн сире бирини көрогут, уонна минитачы Георгий Белоусов. Бүгінгі сэхэн сире бири бит ылжыта, саха жона сөбілен ыллыр, толорор, истер ырыларын автора, саха республикатын культуратын үтюлэх үлэхите мелодист Степан Иванович Васильев. Степан Иванович, Ингривун на судья кельбикер и сюрреттен махтанабын, джаван на бусихен серебири битигер, джатах тепсен, олорон кепсети ягин, эн олон сехениттен бихияха, сегетенген кепситус, вонуттон бастыкы бу мин ыйтыбын бериапын бағара вонуттон самай, хас бидди кихияха билен турар күнді кихибит оттон күн күбей ебит болар. Оны оқа жабы ән иелерге ана әңкебіз бі тихан таламонтылырғыр ияғы мақтал дейін үрен оттын. Әтегілі бұ иелер күннәрін әбілер хасқы бірағынікті болуын. Олық өрегі үргеті гимнеді етапына бұқа алға хаватын болу. Оның бұр әтті қағылы бұтта. Қайта өз кәбіте бұр ә? Құты бұр әдемін болғана қолы бұра یه ویتیر یش بدیه گوگل خواب بود ولی نه ادبق با قبلی در خان کنار که در جان خیان هدان خواب بود تر آن یش کنی گوگل خواب بود آن اجی دخون آن نبال استخون ای وقت آن ادیر یه سال تاس بر آقابت سگه تیری تو گروپ جیغه هو نرت جیغه جرن تا کنی شو پیر به کلاس کیوری نیم ها نده تو آرخسان نر توست توس پول بود تر Инженер, когда хотел на евангелие быть ядан, оттам, бесаста хотел, отохса, каян, тем маскилерем ус, ярки улети мартин бием толроб, диве. Али им вот я миха, ан тахунду гевала, тох барин сухом ям, ан так они бы юрехун битеремен, хоту мо морюнер кутиет полам улелити ди, олан на улелир тахуна, а он тюрту бисте Аллаха. Ale jsem kstýkel vždyn telegram osta, a jen na YouTube kde jsem byl, jsem kler byl, jenom na olachtu květ, a ti chantol mám hvíren tiende, jsem kler rehoru jak kanada, oh na hru jdeme. Ty, olach kanada minen jsem kler kde na nansru, hru jak kastát, oh ty, a no lidi jsem chtěl dělat, oh na hru jdeme. Сюда хостори бутон, хенкелерига хори бутон, то кюхерикел бите, но кенсирке, уже так само лав, потом не ем барт. Холовер, я бы енго хаска тенер болаха, ен бен кебеи улух тен тритак. Кебеи мастават тен, ха. Я хотел театре минут на ходжан келли, ен дой дуэр мастака хартым, ен аккадан ола культура кине варе бит, а? Варе. Ича кахан ингет биттерей? Тебо на бес лапте халата. Алтон сасвар юбилей бар әрекелінер, клубудың ән аққым жерді бітте соғып бұттыр. Қалғырады, бөйлек жоны әлкетей бары, мұнняқтан барам бұл, ол бұдатын клубқы ерекі юбилейіне әвестәне. Соғытын өлір әсіп бұттыр. Ата бейетінден, олыс білден тұрар, кейі үйерер долгы ер, ата бейетінден бұла қайдара әмейдің білі әмей әппетінес сүйгер көрдік. Били при жизни мы на клубы атын бұкеге ола қағаяқ. Кемерем еқа әнюскей болын дейбіті. Бұл Андрей Савич Борисов ата чакда клубы бар бар. Аркадий Алексеев ламтықы клубы мәлі қағаласқы онны бұл. Неқа мен жоным бер біттер. Конечно, жүрді әп етті. Ие бар бұтерге Күнге, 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 күнге
бутер, холова и я махтал ден ириде. Дешу видик таилды бутерия. Бог, кого не таган дети тихан тургенник та ай бутерия тингенам баран. Тыллара ки яга тиим те ки сюрагар олах ортотнан кирер. Тыллар да. Ки яга да то умну бад. Тихан толган хиддачу я паят. Дахат бакуан ракен. Мешает метахтере, он тадикен ники. Мило, надеть я кастада идиотом хоннером, кирилл, просто мы на киберна, хотел бы лачь, печать там это хоннер. И киду, если книга это дахсута, любил им на кипкару вырышу, куда варвал лачь, лачь, варвал на дахсута. То он на книге то он то архивы хотел, я не стюдин, таким я хоровар бит. Рейгетер кирин ханг тахалам это. Рейгетер, то тохта мы, мы был на эти Мгучуга, тебе я начальный класс, мастахан, то тридцать класс, то мгучуга кели венет, без класс, то не торут. Он на кели нол интернат колорен, олат тер кимире баянга, кимире гармошка, он не олат то не веренемен. А школа без автос класс, кай не кара то чеман бидди. Баян не веремити, то гитара инди укуту. Он на навары иллар, индиллер, то на Он тахал ему долго. То он ол крэджан, худдар рэхэта тиндиян, джоннэр тэллэд хлора туара, кэп крэджан, тюэд бей сахтах бар. Бейлэ кэрэр тахуна, тохтадана, стапан ылла дэллэр дагал миллиотчу булын, джан ыллан кирэн барэр дэнди. То он улаханны гэйдэ вэпэнэ, не дилэр джанна, дилэр тэ. Он то бастыгэ ырган чаха ханайдэн? То бастыгэр он мама А он бежал, ходил лети видим, родина культура жетер, он не лежден. Постоянно мои сейфы металлы, а он не сюда ходил будто себе кирганя, себе кирганя. А то блин же у обсе хасери лаханы. То обсе чудо ничего не кайбетер лахма. Ага, он это Степан Иванович был ирянник хитар, минивер, а был кидыгинча у них кихлах так называется. Нахожу. Ну то, мне все были Аллах чарахи дивине. Хеби се кеми не агашуи, багай. Манг не гуд борни барите. Он чирила, он татре жутом. Раттон тупнижи. Он на мне хабили. Барите хдо. Манг хардин ретн бар. Он на краки волчама. Инник яга махталдар дар. Он то, буке не чирила бни, барто муньян бу татре жутом. А сколько не то на четвер армия хлус были варды? Во бастан вера ходу тарсегал, потому что меня они дота. Колора сколько не один, ола математикам, геометриям, химиям, барто бесит это, что дюйля не это. То есть не ну колорку меня физмакка направили не лахать бы тебя. Все. Ага, но мастах там было хасфулан, когда бы ты юстутюр тула, тут тарсегал бы фманна. Испула. Оно, когда варим севестий хнику маркет битте. Оно, мы хайдера келем, я говорю, мы хайдер тебе жив, то ли его, все его, вот это, он рейд без сок, бир хунук, то хохом опыт, аэропорт, как залга. Был без сок, то келем, хайдера он рейд был бахован, а рейд жену, еще я байдык, тебе севестий хнику маркет, тохтарын туттардыла, документарын туттардыла, офсай, хоспедила, хая, Они меня сыром на нагелями. Вот я нагита, его товара ставил, то коска дистин, ты же сыром вокруг. Все это у меня мин бедный, все вести их. Физмак, тут тарсы гелями. А ну, он сам не джим, он на пьеду чисто музыкальный гель верен рете. А ну, он на сайн, хайра подруга, ты тата, то ханна до барбете. Вот он найдем это товарство, это приключение в парке, интим, это на те кырбанаха я, кубатанха я, то найдем это торта, когда видно, эти интим келли. Картин экзамен тут тарахта. Связь технику. Я лохсатан и лохтин тут, он вон, я это пейду чиршайдя. Килдерин гависте. А, то на мен гитара лывын, лывын, лывын. Нарылдан овучуталлар гавиетін нерді аты. Он нолылар. Ана біле физматы мере тугу мере варта қалды. Анны гавиетті. Анны кынан жылға қан дейбек кылды. Олақ тосты олардан гависе? Олар дейбек маңды музыкам болды.
Улата охар тахнин анук хана хуате буллада улака. Бу музыканан барем ген хуак буллагай. Катас математика тошина угарадык. А жордавик. А же онна үйрөннин педучилищеран. На педучилище үйрөннин бир жыл үйрөндүм антан армия бар будум антан эки жыл улус булама келен эми хаттан кирен үйрөндүм тердем. Ханна улус булатын. Улуну да. А Кучина Озерск деген на тох Севест. Отдельный батальон связи деген. Аны биле музыка верех тахтыры барларын то хылалар ди марзянга ман. А. Сух тахтыр ди. А. Ошонна килди. А. Келем бир четвер ол үйрөхөн бүтердин. Бүтерен барганда четвер ол муамаган анан бардын да бүтер кайда. Атол үйрөн айдымын Наташа Павлова де мамагын келген угуду. Ага. Ага, антана келгелама үйрөхөн бүтерен бар муамага бардан. Күтөп болгон. Ачай кергенин эми эң күтүк теңи деле. Эми то музыкальный битер. Культура эле хейте. Оройна культура жетер. Кирбити миле ди кергенин бу дисакка. Музыкальный кирбит. Одан на дено ким Тамара Константиновна просима барды, но Россия тюлях, не это культура. Билдер режиссер ол саны дим ма театр атыры кайтыр Москва Москва на ген кел биттер мен нимине вот он нете бар клуб путур театр бар он клуб бар бола он бар билтүл левисим то спектакль бола на нже таран холовда мен лаханлык саңар бар ер бак бола мен то хугалар те хаңата ок артист массов каңин деп күт а яна театр сюда Эльбахта гастролы это республика районы не встунда кери випит он нам омали лиде вир кун нар спектакль кордерлер икис кун нар концерт алла найден анна ким Тамара Константиновна халайет нан такалган рыячы лирим болган ди ол саны уханны кыллават дити кини бейте мэнгеттин түрү театр болган мэнгес ула Антах ти е на ло 200 донгостан. Момент. Чем антон Степан Иванович Салгычер оттон эн бу биги ырыбыт сахабыт ырытын история тертебен бу ырылар гынан чахчы клакин киллер бик кигин онуттон биги сүгүрүер артисттер бытын кыттатеми эн мин дегенден ота алтыган үлелен келлеген чанаттон жере орду кими ханыңга те үтүйөтү холобур эн холобур ырыячы толору ачыры бул бакы сен аккомпаниатор дийретин тем анна келен осына биле баянист болорун бытына анда мооматтан келен баран деп анна келен саңа билсең көрөнистен улака жерге келлен ди урутна мооматтан анна келеми анна ама мен эсерде учишься бернеден вокалга мен ким үйрөтөр ди Матвей Лобанов келгене икки да касты өйдөн больничныйга барып тыгын Матвей Лобанов келен жүрдү. Бейте ие. Сол бие. Аны үйрөтөрдү. Каганда колай дапты. Өнүрүк бул. Аны нарылдан таксар этти. Бияти. Улатарына каганда үй турур бат. Сөйдү бие минерин ашчылары каганда үй ылы уактакты принципте. Сенин интересине баты лабаны. Ол онна хеддән ол мен уже онна тедди сиген курс болган ди. Битәре хеддән онна уже баянны. Онна баяннатан сакам сиринин оннаттырыр. Ни то оннарай мандыктан анне сиген ди. Онна лабаны коннан тура. Анны гейт. Онна ти учишься верно хеддән сәкем Николай Баскров коню чуды. Ол саны Баскра уже опереттан бүтен пенсияден костроллар деп Виктор Никоноровтун анна чуга серген анна андан анна ташчылар концерттик программаны айдалдар ия антон моматтан көһөн келен баран мелодисте концерттерген кими билистим Анастасия Варлаваны ол сана ырыетин истер булам агмалаган атаманды билсим ден ол ауана асыллаа келем анна Владимир Кузьминин иккен дуяттылар инете оса хым Аллахтан не билсен инде мара Анастасия Николаевна эте жүтө мен мо аттан келип фингер ону мо эжи бит
Тамара Константиновна Барахаджук Кихинди. Давай, бардут, тебе нужно на книгу Хулилирите, тех, кто тебе паркомир, папуска. Особенно Анастасия Николаевна, это он бесил лет, аккомпаниатор. Это колледж, когда для пет, метод центр, когда для пет, оба ярхимбир. Ханна Миллы была на постоянно, когда она не была. Аргуй дуг мин хоспун ани, харсетах меза келевин, батахаруга уйкиргем, тетербит едескер сюрюге, хартюхер, хар, хартюхер. Мага найди сехар хартюхе. И когда индиалаха Ансени Клауна союху теребите. Он без мелодии сволом мутяти Алексей Гуровин, Борита Заволская, Давин. Виталий Андросов. Виталий Михаил Ефимович Кикиреджи, потом Ансени Клауна. Он на тему нехта. Союз терехана. Он сказал, ага, союз партиян, там, ну, и когда инже, вот там, балаганы инсюд, балтагин, там, тохсус союз. Россия бастагинна, Россия манна холова самодеятельная союз кудду был. Это профессиональный союз тэрга вейки дэхуд. Бу союз кэн барган, он то, чилеттерги тэлбахтара булу? Да, союз кэд, сюдбэтча чилеттерг бэд. Сюдбэтча. Председатель бит Алексей Егору. Мен союз қайтар илле әттен білі әппеттіл секретарден, ол бұлғыға секретарнан әйдіп. Оны қайдық қолы бір келлерелері, бір бір әдді білдер бар бұлақтары бар. Бігіне көрі өшілер біт түйе хедергер мен айар жонлар бар бұлақтары әді. Оны үнтір ергелері болу, бұл қолы бір қолы бір қайда келен сөбейді өзе. Енді ола критерияден осынан білдер именно Джон Сергей Лыр Рылырдах, Улықтақын, радиоға ұлымыт Рылырдах, Улықтақын, сборниктах, Улықтақын, ауди, тоқтақ, Улықтақын. Менде критерийді онытын комиссиялақ бұд. Аркадий Михайлович Бағылықтақ, Торут Виталий Тимофеевичің барды. Енді ескеті оларды Рылырым ұнық. Не хазай обкурили рылым верили записывали меня идем верили на ну кроме брата коллеги они бы хорошо бы я не ловит то бабки. Если Раиса Захарова на Ахтанахарде, Раиса Захарова на Айлгаче, я могу глубоко идти, Олла Эвердане. А интенсивно, когда ты кепси, ты сидишь, он не кинулин тух, а все тугем барете. Это тут видит, как галаски мы с глубоко. А это Муран Хирейгер, да? Муран Хирейгер, да. Муран Хирейгер, так там. Она кинет клип, ты кинет, он не кинет тут. Татьяна Фнасина Гоголева устроила. Вообще на ким на ким тарманов мы варте байнис. Тарманов, кеше веки Раиса постоянно не лежит. Солбиса, солбиса. Он на тон тоха с Москвы барен тоха улло под студия радио. Он черен улло под и ол записи блин бар тох толай светн. И кеним байна посрорилы, хорорилы, минонят, хорор, кинонят. Он черен запись так и лепит. Он не стакин Маргарита Суворова минула, мы на крыл кинула и стенула бутылку.
специально стегель ветер. Эпитер была. Вот он, наконец, имеет приключение, лах, когда мы помним. Авария у нас где-то, самолет нам, когда мы были в Москве. Москва там, где я самолет, помню, тюсте. Тем ранее, кинка там так сама. Подаранга тем тюсте. Эти дерьмы было только порт, когда ты самолет спутать хаста. Без автоголовы. Бара. А вот беги к этому кельбису. Да? Да, он рыб. Тестует. А, беги. Он мне, кажется, беги, как я в лабурове отаста. Он беги, боям, тут в ахурдах, вот и самолет конец, пожашка. А ну? Он самолет конец, сюрям в лаб. Ту хоть дах, ты боям, ты ерви, хама харистыр, боям. А ну, пове. Он то были манекюры, а рейсы тугунуран олар бы поглах сумка, то не сумка, а бари не варал. А не кине сумка, то инкурди вар бы, а сенан тебе ей чурен теми упаям, то нам тут потом нам тут я шудю поглах. Пока я тут, а ну кахем лете да ей на. То ксафул, он то не сенан ты шпи ман, а мане алу уга варан ты шпи. Ма хата бадранга ты шпи, то ване. Вода проводная тут бане 5 метр. Аричут, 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 Какие бы там бросты бывают, я вот я не бросты. А рейсы я кроме на. Сидерка на хочу я. Алло, харса хо. Какие бы бросты бывают. Он и кен бастролуре тебе ты лер на нин. Ну, четыре ки творческие игрони, вот у баяна толса, она варта баян. Она баян, но у него гостролка, хама и рахана ден, кичава, минтах суваха тролон. Кинеха у него, кинеха не на время, те бемы ливен, там кинетах сар, он ну, а вот это видел, он ну, тролон, сим, кинем. Все у него кинеме. Анастасия варла, он не мекен гостролу. Я не знал, не оттам, где я тут. А ты блин, где фонограмма уйти? Да, где блин, фонограмма, где я ланка. А он это вообще, я не знаю, когда бы ты на музыке, когда ты улез пики, блин, а не голох, костюте ей была, а ты ведь там бир, ты на музыке, там улдир урати. Ты на музыке, там урати бе была. Ты на фонограмма, на хайдер, ты не ей была, не так, ты на музыке, там бе, барак, на хайдер. Санам гохил лир был. А на ирюхетан халан халана тардати херим была. А тардаким холора, а на сечение клана куру он на олок иритимен каханду батит. Он на где хай твох это на сечение клана. Зал хайде принимает дим бирюретен. Бир сильгатын нылдыр, икки сильгатын нылдыр. Каннеры уаннук тарда, каннеры кылкатан тарда. Але настроение кихите, энергия мессенальная была. Он на улах хэн хаван хилы ехтанады? Он верена алым барды, он белем тұра. Эжи марынаға аня бұтыңды? Аня ма. Та кәннеке ла біле, ондан ке бер бол бөйті, кәннеке кәннеріге кем, эжи марына. А, марына. Аны біле,
үретін өдіғаты-ғаты саңар дағар болыр. Себегінен үретін атынген әттіқін әйден, әтіқтан дәрі. Өдіғаты дәуіт, анатақы үретін атын хорғыр. Аға, олин кепсі әті? Ағылағаты әті ғаңар дағар болыр. Аға, ол тұран бұла үретін. Әмен қысқасқалы қынен атын, нюанс әт бә, текен екі өнігеді. Үре государственный ансамбл туймадылар. Әмі үре әбітінде? Мен бұны туймадылар, амыңнай государственный театр, вакалны государственный театр болықтырды. Статуын ұланнар болын тоқы, екі ғыл тоқы үлі әбіттірі. Опера балеты сұстан, театр опера балеты. Оланнан менің ұранда мен екі ғыл оны үлі дейді үйдім. Оның мәте қостырыл, бұға тұқ, бұға. Та амаңнай білі бастығы тұрғылары ғарын өлелі әйді өтім баяғынан. Антон ұры, ол үкі ғылқан етін ұры панограмма масы ой бардан, ұры баяғынна аты оқырды болы, онтан еті тоқтауын. Ұры панограмманын ұллан бар бұд. Сәйіп, оттан жа үргілер бұтек едіға баяң қолы бұр. Оттан, ән үргілерін Оно бары. Ага. Если то, что... Ага, ага. Мен қолауыр әді түрден жерегі лақпын, әді. Жаннар сүйіскенген жерделері бетті. Еңінен реақсаны ер бұдақ ба. Мен бұл әді әлбәғірінің маңдық ай-айын мелодияты бұқан ере ұрамай күндер, бәмірі бармай күндер бетті. Бірақ бұтырым үнірі бетті бақ. Өлең бұлғатын, үнне дейлер жанна. Қол ора, хора жаннар білі ұрғалары ұрғаттың ұрға майғын нағар тұғыр әйін бейін майғын нағар болады. Өте ең қатылар майғын наспа соғыс. Өте ағыжақ ұрға майғын нағар наба нағандың майғын наспа деген әте әшілер әлбәқтір, әте әлбәқті істеріне. Өте ше қол ора ияға мақталы дейді бет, маған қарын олық атын ұрға, күрекі болчаным. Түйінгі сана олық атыныры малтығы ба. Тұз қоту дейін. Қайта тағы дұжы. Кына-кын ұдымен қақыталық. Әте нені чекүріп өтолыр әріетті. Олық атыттар дейін. Мен наға хөбілігін, хүгірігін өнітті бұып, өмірілер бұттан жа үйер олар өн әріпті. Оны тоғы қолы бұр әлбақтық интервью бер бәкіне. Әді, наға, мәні күшті әті бұған қадар әбілі. Үрәшілер де аққастын өнді қай... Қатты әбілігін кәл бүккерін мен ауы үйері олар ұлғын. Өлен үрі... Үрі састы бар әнерер қаннары күшті үйқын ады дейі өкірдіғын ұты олар долар болын. Өлен үрі қадар үрі тұқтақын. Күшті мен сатақ Сәйіп, өттін, бәйәғір хамы жүгі сүрген қандық дейхандығыны сіпай манайш. Бұй, хамы хөбілі үріққар олық күндір емдер үрген қандығы. Тұт, ия мақта, оны тәте, әйеқі деймін. Бұй, әйеқі наға жүй? О-тоғы дейін тұлардағыры. Ауын төрт-бес сұлтын ұлағы қағайдда. Төрдің жүй. Ана ұлағы дақына тоғы ұлағы атын дейіндер. Вот, көрді өлер. Көрділер ұлағыр. Оны әбізәтін ұлығын. Саналырым дейін мен ұрген? Дақты ұлағы. Білдер ұлағыр бұны мұм ағыр ұлағы атын төрт-бес ұрыны. Оны барата толман тұлларға ғыр ұлағы Болчамар, Индияған. Қолыры Болчамар денемен олынан баран жақы кеміндік туалар, дұқыны венелар, оны кергенің балы еғаттаны құрып бұдым Болчамар дене. Оны біле тұлым қоғады. Оны бағына Валерий Ноев күрекі Болчамар дем қоғаны бар болады. Тұлым. Тұлым. Тұлым ұлым бұны онына мелодия қаян бұйдам де. Антон, ән Құллағытым, сұлан арын күрді, ғаңырлаға істапады бір кеге келінші ұлған кеге тұлын ұлырдықтар депті. Білдер үліні тұлын тұтыма аттымен білі, нағады әміске білі ұлым кергенін тақсырға қатай құрып бұл кейді, құрып бұдым. Антон ол толымыңа тен зақа астамын құрыпты бұдым. Өші бастықы варианығар хем бір ол Ноев тұлларынан бар Антон же. Антон, конечно, только и дама, где бы дяха билдеры летала в ладе. Антон улара попытала. Эдер ли это там кеме билетинг этой? Ищу гейди.
Эдер ирэячылардан. Эдер ирэячылардан олог эдер дэрэтэн. То бие хулуру бусо юсутыгар. Эдер ирэячылар бэтчэм бие бэллэгэн тэйтэгэн дэллэ. Атын дэн. Иннэдэр даланылар. Эдлэр хэддэллэ. Антан ол союзка хоқтар, конечно, вилейн эдердэр бэ баллар бэ буллай. Ата биреме биреме бэйті ирэхэт туақтарда бэтчэ. Ирия ячыларда холорете Виталий Тимофеевич же баддыманды кеддиск турортавы дите. О хандык кемге хандык ретте келем бар бут деп кутун. Адыле умну да холореге не туақ тий билә. О тут бес, о тут алтыларда ка Март Николаевич Жирков сагат ятырга биле сака хорын терибете. Аны терибете хакырылырын ады болганнар. Ол сағана 93 жылы ең болғайды. Онында өлі ол сағана Екатеринді қарыба, Анны Егорова, Еңдері құры ячыры, әттің бағылы олыр өнін түмәнде, түмәтірден. Хақылы үрілерді құры өнден сұғыл, задача тұрған. Ол онтан кенеті уақыты сақар етіманның айылылан бар бұда дейіріп. Профессионалды, жаманы мелодистеріна қолыбыра. Онтан ол қолыбыра автобиогонис, автобиогонис, лагети. А по нашим Шестопов, Талан, Христофор, Максима, Кимнато, Андрей, Тата, Андроса, Винтия, Илья Тахсалар. Тахсалар, Холова. Он там был, это он из лага. Аркадий Алексеев, там, Ноев, там, Поликарпов, там, Байлохов. Это Бахтер, Дмитрий, Михайлов, Били, Уаттахтю. Уаттахтю, Миджу Кускай. Ауан сылыр ағылары деп еге тақсы өтеді. Бәқ қама еді, бәқ мелодист ауан сылыр ағылары тақсы өтеді. Дегі өректер, Исаиддер, Иван, Иванов, болмай. Заволскайдар. Татарыны бар, ене ағы болады. Тонтан тоғаны сылы бүтілерге Асколоның дейін келер. Асколонна бүтілерге байбаллағы. Тонтан екі тәйінші бүлеген тәйдіған келелі. Онтан білейін, екі дейінші жүрбеген еттен қолуыры, кейі қолуыры кетер бар. Аны декен нәқ. Білеме-білеме бәйті маңын білдер ұрғай ашылары берін ер. Білейін қатай қайдары кей, долғыя кетер қолуыры қанды көсі, аны аңа білдер ұрғай ашылар тақсықтыра, қайдар ұрғалар тақсықтыра дейін. Народ бәді сейділен тағар әлесе. Қолуыры Омукту тардылары да болды. Бір нұрват үтінттен бәті хейділен хөвіләрі дұрыдың тағарар. Қалары қалар де. Қалары қалар. Қалбата қалбы. Ән қайдақты маңыр. Күйіс күнен. Сылы бұға оңырын қаян. Раскұрыққалы хата. Раскұрыққалы хата бұдың барба. Ем бір. Онтан олның бар бейдік кете хейділен қалбыққынан ба әміске қаванылар. Бұланылалар, бәйін үрділер. Бәйін бөйде жек әбген туғына қарды білігіндер. Тізе ұғалан мұққыр, қырақи қолчаның білігі үйеске әбден білігім. Аха, салып білігері. Жек әрген және тол Наталия Бағылға ден, мұғымақ күгін керген ұлан ол мұғымақ ден, оғылырым, ұлақан оғылырым онына түрі өттірі. Оны білген ұлақан күгін бұғына Институт нефтегады проблем севера Саран деген барды онын академиялығы. Ол онын отдел қадыры білілер. Онтан ортықы ол. Ол мама үрі-үрі бұты олым ба. Әлі өхімеға өмчегізгі начальник ол бияқшы ұғыз кені. Білілер онын олақсы ұрағысы болды олымды. Онын күрігім. Мені күрер данылдыр күлтүреттінен баран. Күлтүреттінен баран. Мені тұқы сәргелі өттіра күлтүреген дейер ұсыра халай ашында үлілер. Оғайзен әжеді үлдір етеге? Үлдір ете. Оны әмен тіресіне 4 сағаттан ұлап. 4 сағаттан. Сет сағаттан ұлап бұтын, оны сәтте сағар үрігітін бұрақ бұта.
Александр Порфирьевич Самсонов. Истехата мен огыны на хордамыры девите. Туаттах, эдбахтылла таам мадин кержанна. Лоха яхзы илла пыппы. Ана вала кине биле. Сетте сагар, теманна лауриятты раканайта джапалярна джеведдатан нукманнаган. Сетте сагар вала тоха. Океанга путевкалам иппытым. Владивостокка. Оланна тенеме Российский рассвет, это у меня конкурс, он играл много лет, там на тень лауреат был, там на то лирит. Анастасия Варлама кенгуру день лирит, она лирит. Он на лауреат. Он Анастасия Варлама выйдет, это да? Кенгуру. Анастасия Варлама, все на Настя Аурьен. Эти Настя кинятын сүгейт. Чоуна лохтағана. Сеп. Ано кенгуру ден аттавыттыргар, өргінен келем баран, анараттан келбеті, оны сөп апа, яны буду бейт. Оны батчаңа лылыл. Түй, оны лан кәғандарын көз бейттер. Лин уже отучыта ола, кола хистек бұл мағара, ола хыллан ехнерді. Дән дәрігіне бітті ора біз. Өргінен келбені дейт. Некі түрсі ағар, Үргетін сағалағы туына сәттетіе бұрақпы да дейді. Сәйәр жұның тәнші әйеқі олық айыр үлі ағарсы тегілері бағарғыққа. Оныттың білейін қаз бейдей біте өтті күндіттен күнді дұрубе болағайды. Оның де дұрубені бағарауын. Дие кәргенгер, тұс олық қор, олы жолы хоргүні бар үтіңді бағарауын. Оныттың өсі дағаны бұл студия күрсіоқ бетен әрені әйеқі мақтадан қалауын. Барха махтал нашим олышуғей көрсіхі болла. Күнді көрәйшілер бит, санатабын, бүгін сәхенсірі бейріге үлдеттата, бейгі хақа жона, әлбәқ кейі уастан түйебәкке хөбілән үлдірігалар бұт автора, Сағар Республикетін культуратын үтігілі қолы хеті Степан Иванович Васильев. Бұл құмтат ехін істүріқті мақтанабын, оны күнді көрәйшілер бін кәлер сәхенсірі бейріге күйді кәтәхе қалабын. Көрсіоқ әлері.